A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh. Yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi waliya'lamallah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi waliya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada. Waliya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada. Wallahu la yuhibbudz zalimin. Wallahu la yuhibbudz zalimin. Waliyumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Waliyumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala tahinu, dan janganlah kamu merasa hina. Wala tahzanu, dan jangan merasa bersedih. Wa antumul a'launa, sedangkan kamu adalah orang-orang yang lebih tinggi derajatnya. In kuntum mu'minin, jika kalian itu benar-benar orang yang beriman. Jika yamsaskum, sudah mengena kepada kalian, qarhun, benturan, faqad massal qauma, maka sungguh telah mengenai kepada kaum yang lain, qarhum mithluhu, benturan yang seperti itu. Wa tilka, dan demikianlah al ayyamu, hari-hari, nudawiluha, yang kami putarkan, bainan nasi, antara manusia. Waliya'lamallahu, dan agar Allah mengetahui, alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wa yattakhidha minkum syuhada, dan menjadikan di antara kalian itu para syuhada, para syahid. Wallahu, dan Allah la yuhibbul zalimin, tidak menyukai orang-orang yang berbuat zalim. Waliyumahhisallahu, dan supaya Allah membersihkan, alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wa yamhaqal kafirina, dan menghancurkan orang-orang kafir. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, ayat ini yang disambungkan oleh dua ayat yang sebelumnya,
dengan peristiwa di sebelum 2 ayat yang sebelumnya. Jadi qad khalat min qablikum sunanu fasyiru fil ardi, telah berlalu bagaimana kondisi orang-orang yang sebelum kalian, maka berjalanlah di muka bumi, lihat orang-orang, akibat orang-orang yang mendustakan Allah, mendustakan Rasul. Ini adalah penjelasan bagi manusia dan petunjuk juga nasihat bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, wala tahinu, dan janganlah kalian merasa hina. Nah, ini terjadi ketika perang Uhud, di mana ketika perang Uhud itu kaum muslimin dapat dikatakan kalah. Kenapa disebut kalah? Karena jumlah syuhada lebih dari sekitar 70 orang, belum yang luka-luka. Nah, kemudian juga orang-orang yang beriman itu sampai tidak bisa bertahan pada posisinya, mereka mundur, bahkan sampai meninggalkan Rasul, sampai yang tersisa melindungi Rasul itu hanya 12 orang dari sekitar berapa bu kemarin teh 13.000 nya, nah, sekitar itunya, sekitar 7.000-an, sekitar ribuan orang-orang yang mengikuti berperang bersama Nabi. Jadi tersisa hanya 12 orang. Jadi entong aneh lamun aya hiji waktos mah nu ninggalkeun teh loba gitu. Sabab anu bener-bener nyarangan mah biasana saeutik. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, maka merasa hina lah atau merasa rendah diri kaum mukminin karena kalah di perang Uhud. Cenanya eleh urang teh euy. Orang-orang kafir ternyata menang. Itu ketika perang Uhud. Padahal justru ketika perang Badar mereka itu menang. Jadi hampir sama, di perang Badar juga orang-orang kafir terbunuh 70 orang dan ditawan 70 orang oleh kaum muslimin. Nah, baheula mah menang, ayeuna mah justru sebaliknya eleh. Nah, atas wala tahinu, jangan kalian merasa hina, atau merasa rendah diri gitunya. Minimal kudu jadi pelajaran teh baheula orang-orang kafir eleh di perang Badar dengan pasukan yang begitu banyak oleh kaum muslimin yang lebih sedikit, tapi mereka bangkit. Di aya nama bangkit nepikeun ka perang Uhud, kumpulkeun lebih banyak, kemudian bisa seperti menang pada orang-orang beriman. Tah, lah kitu atuh. Justru ayeuna teh minimal kudu siga orang kafir dina segi bangkitna. Jadi paji lamun eleh 5 kali teh minimal 13 kali tidak terkalahkan. Bangkit itu. Jadi ulah kitu itu. Orang-orang kafir oge nu berjuang teh membela kebatilan, membela kemusyrikan, eleh kan cengkat deui. Nya urang anu ngabela kebenaran ti kesewat atawa labuh teu daek cengkat deui. Tidak cengkat. Jadi itu jadi peringatan bagi orang-orang beriman ulah. Lamun dagang teh amanya kan aya untung, aya buntung, rugi. Tah ulah dina nalika urang rugi teh geussan. Tapi urang kudu bangkit deui gitu. Kudu bangkit deui. Anu ngajak kanu kagorengan teh kan siga setan itu pantang menyerah. Teu bisa kieu, cobaan ku ieu, teu bisa itu, cobaan deui ku nu kieu. Teu bisa nu kitu nu kieu geus, nu kitu nu kieu deui. Terus we aya nyaho baheula mah nu kitu nu kieu teh kuat meureunanya. Keur loba duit, keur senang, tah ayeuna keur loba kasaeutik duitna, keur ieu orang cobaan ku nu kitu deui, eleh ayeuna mah. Nah, maka ikhwatimar rahimakumullah, jangan sampai kita itu tidak bangkit ketika menemui kekalahan, musibah,
kerugian atau apapun yang tidak sesuai dengan keinginan kita tong eleh ku jalma kafir. Nah, sabab dari segi apa yang mereka yakini dan mereka perjuangkan kan jauh berbeda. Itu mah bebeakan teh melaan anu teu bener, urang mah bebeakan teh justru melaan anu bener. Jadi kudu jadi bensin anu kacida kuatna supaya manusia itu benar-benar itu jihad di jalan Allah make dugikeun ka merasa kalah, menyerah gitu. Allah boleh menyerah, jangan tahan badak air. Makanya wala tahinu wala tahzanu. Janganlah kalian itu merasa hina. Wala tahzanu juga jangan kalian merasa sedih. Akibat dari kekalahan itu janganlah kalian merasa sedih. Karena apa yang kamu perjuangkan itu lebih baik sisi Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan dunia dan akhirat. Tu kumaha aya nu geus maraot? Ya, geus maot. Lamun baheula mah 70 orang kafir maot teh rek kamarana? Ka neraka. Urang mah anu syahid marawat teh kamarana? Nah, kuduna mah bunga gitu. Urang teh geus ngenterkeun dulu-dulu urang sadayana ka surga Allah Subhanahu wa taala. Tah, kudu bunga. Makanya di dalam Islam orang-orang beriman itu dilarang untuk berlebih-lebihan ketika mendapatkan musibah, ditinggalkan oleh orang-orang yang tersayang, oleh orang-orang yang beriman yang lainnya. Cukup 3 hari, kecuali perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya, dia berkabung selama 4 bulan 10 hari. Aikun salian teh eta mah anak, bapak, pamajikannya cekap 3 hari weh. Bukan tidak boleh ingat, tapi tidak boleh mengingat-ingat lagi. Jalan weh itu. Da anu ngantunkeun oge sudah afdau ila ma qaddamu, sudah sampai pada apa yang mereka usahakan. Anu baheula dipikahayang diperjuangkeun teh tah ayeuna waktuna teh. Jadi urang teu kudu dugikeun ka sedih, dugikeun ka sampai meratap, ieu kumaha, ieu kumaha. Jalan weh gitu. Nah, jangan sampai berlebihan. Nah, ikhwati rahimakumullah, di dalam hadis Ibnu Katsir mengatakan, ini di riwayat At-Tabari, tafsir At-Tabari, kata Ibnu Abbas, in hajama ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yauma Uhudin. Telah terkalahkan, dipukul mundur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabatnya pada hari perang Uhud terjadi. Wa bayyanahum kadzalika. Nah, maka kami menjelaskannya sebagaimana itu. Id aqbala Khalid bin Walid bi khairin, ketika Khalid bin Walid datang kepada mereka dengan pasukan berkuda. Minal musyrikina, dari orang-orang musyrik. Yuridu an ya'lu alaihimul jabala, ingin naik ke atas gunung yang ditempati oleh para pemanah teh 50 pemanah yang turun karena ingin mengambil ghanimah. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma la ya'lunna alaina. Ya Allah, janganlah mereka menjadi lebih tinggi daripada kami. Allahumma la quwwata lana. Ya Allah, tidak ada kekuatan bagi kami illa bika, kecuali denganmu, darimu. Allahumma laisa ya'buduka bihadhihi ba'dati ghairu haula'in nafar. Ya Allah, tidak ada yang beribadah kepadamu di negeri ini kecuali orang-orang kelompok kaum muslimin ini. Maka turunlah ayat ini, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan kalian bersedih, jangan kalian itu merasa rendah diri, padahal kalian itu lebih tinggi kalau kalian benar-benar orang yang beriman. Nah, kieu Bu. Ibu, mau disebut pinter bunga? Bunga tuh, Bu. Bunga. Menyebutkeun teh budak 2 tahun.
mamah mah pinter 2 tahun bunga tuh nah bunga daripada disebut bodoh kudu 2 tahun nah, tapi bedakeun lamun ibu disebut pinter ku jelema pinter bayangkeun Bu. Nah ieu ge orang-orang yang beriman disebut pintar oleh siapa? Oleh yang maha disebut tinggi oleh yang maha tinggi. Beda eta teh. Lamun disebut tinggi ku sesama manusia, ieu mah disebut tinggi nate oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya tidak perlu lagi merasa rendah diri, merasa hina akibat kekalahan ini karena kita sudah diberi gelar predikat yang tinggi oleh yang maha tinggi. Nah, makanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa antumul a'launa dan kalian itu adalah lebih tinggi dari orang-orang yang kafir. Nah, bahkan ikhwatimar rahimakumullah orang-orang kafir juga ketika 70 orang kan meninggal menjadi syahid. Baheula lagi di perang Badar sarua 70. Cek orang kafir teh ka Umar bin Khattab. Namina teh mun eleh 70 ayeuna oge bisa nyelehkeun 70. Nu maotna 70 ti kaum kafir ayeuna kaum muslim oge 70. Naon namanya lagi? Impas plus atau namanya kabales lah katanya sarua kabales ayeuna mah cuk orang kafir teh baheula 70 cenah baturan kami ayeuna baturan anjeun 70 cuk Umar bin Khattab teh cenanya beda atuh anu 70 baheula mah rek ka neraka nu 70 ieu mah rek ka surga teu bisa ngomong naon. Jadi watimar rahimakumullah secara kuantitas bisa jadi sama tapi secara kualitas itu berbeda. Nah, watimar rahimakumullah maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan in kuntum mu'minin ini untuk menyindir orang-orang yang orang-orang yang munafik. Kan Nabi teh tos angkat balik deui orang-orang munafik itu. Maka disindir tong wakamah anu maut lamun bener-bener beriman anu meunang anu eleh oge Allah Subhanahu wa taala mah masih diberikan penghargaan. Anu munafik mah tong wakamah eleh meunang oge teu terhormat. Teu terhormat. Entah kenika di ayat salajengna lamun manehanana mendapatkan kaum muslimin itu menang ante indit manehana teh nyarita alam nakum makum kan balad abi menang makan abi balad kan babaturan tah gitu tapi lamun eleh cek urang tong indit paeh gitu cek urang tong indit eleh nah gitu orang-orang yang munafik. Nah ikhwati rahimakumullah atau lamun misalnya tidak merasa lebih rendah tapi justru lebih tinggi orang-orang yang beriman nah itu make aya eleh. Nah maka di sini oleh Allah Subhanahu wa taala dijelaskan iyam saskum korhun faqad masa qauma korhum misru. Kalau telah menimpa mengenai masa itu asal tina mah noel bersentuhan kulit. Nah jadi sebenarnya masa ini bersentuhan kulit itu kecil. Nah nganaon tah anu bersentuhan teh korhun. Korhun itu asal pokoknya benda tumpul, batu besar. Ya. Jadi bahasa orang sok aya, ieu mah cenah budak teh hayang di toya ku halu. Tah gitu. Hayang dicium ku batu cenah. Eta teh cincin ini menyebutkan bahwa ini benturan terhadap orang-orang yang beriman. Kalau misalnya benturan itu sudah mengenai orang yang beriman dengan kekalahan, dengan banyak yang terbunuh, senangnya pakot masa kaum korhumisu atau baheula lagi sesarua.
orang-orang kafir juga sudah pernah terkena ketika perang Badar, bahkan sebenarnya lebih menyakitkan perang Badar. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, maka itu tidak ada masalah. Urang ayeuna eleh kan kamari batur anu eleh. Mun urang ayeuna meunang kan kamari ge batur kamari pernah menang. Nah, itu semua adalah sunnatullah. Jadi sunnatullah yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan bagi manusia. Istilah nama sunnatullah itu tidak mengenal iman dan kafir. Siapa yang bersungguh-sungguh maka akan berhasil, mau beriman maupun juga orang yang kafir. Maka ikhwati rahimakumullah, taku ayat ieu mah urang entong sirik. Kajama-jama kafir anu lebih sukses istilah namanya. Nah, Allah teh aya ka jelema kafir meni ieu baluhar nya sarukses, aya urang anu osok salat, osok mangagungkeun nih sarak gitu. Teu sarukses gitu nya. Nah, teu aya bahasa kitu karena sunatullahnya sudah dijalani oleh mereka. Mereka mah lebih mungkin strateginya lebih baik, perhitungannya lebih baik, kemudian juga pelayanannya juga lebih baik. Nah, maka mereka itu mengikuti sunnatullah, dan sunnatullah itu akan berlaku bukan hanya untuk orang-orang yang beriman saja, orang yang kafir pun juga akan mempunyai hasil dari itu. Karena saya ku ibu, orang beriman buka usaha, orang kafir muka usaha. Orang kafir mah nalika datang nu meuli teh seuri. Orang beriman mah bau da sieun dianjuk. Tah geus beda eta teh. Nya geus beda. Sarua misalna hoyong dianjukna, hoyong diskonna, kan orang beriman mah sakapeung mah teu dianggo akhlakna teh pada seorang mukmin, itu mah dipake misalna teh ramah, nyara diskon nya dugikeun ka cenah aya strategina menyebutkeun mun ibu-ibu nu tos sepuh balanja entong disebut ibu atau komo emak, sebut teh kakak. Mata keringan seueurnya padahal teh geus 65 si kakak teh. Kakak we, teh aya strategina cenah. Selamat siang kakak, ada yang suruh. Tah berat-berat panggil om misalnya. Tah eta teh memang aya strategina. Napikeun ka diatur salamna. Seurina ge diaturnya, kantos anda mah jadi pelayan toko disatur seurina teh kudu naik 2 cm. Asli betul. Kurang cenanya. Entak sareuli we kitunya. Selamat siang, bebas sabantu. Ngomong-ngomong nu ngaliwat, tapi kan prosedur. Matak pas ibu balanja di toko eta, ai pas ibu ka jero mah selamat pagi, ada yang bisa bantu seri. Ibu hareup si eta situ pelayan tokona teh keur jajan cilok. Kitu teu ka ibu. Serius ya mah. Mun ibu lebat ka toko, terus cocok aya dina kasirna teh pelayanan teh, selamat siang ibu, selamat siang, dan bisa kaya bantu seri. Keur jajan cilok dihareup, ibu datang gitu teh. Nah, atuh kan sarua. Make seragam ke naon sok. Nya eta lain prosedurna, lain SOP-na. Da eta mah can abus, can tang tumuli centang. Nah, itu seperti itu prosedurnya. Jadi aya cara-cara, strategi dan sebagainya. Makanya buat timar makumu kantos eta mah sok aya toko anu satembok. Dagangna sarua. Dagangna sarua, ieu toko ieu. Nah, supaya payu toko nu hiji teh cenanya beli satu dapat satu. Beli satu dapat satu atau beli satu dapat dua?
Mana cenah? Beli 1 dapat 1, Mas. Nah, beli 1 dapat 1. Ini satu gitu. Ibu belinya berapa? 1. Dapatnya berapa? 1. Iya, enggak sebenarnya. Itu sana lieu. Oh, sana ganti. Kalau beli 1 gratis 1, ibu dapat 2. Yang 1 beli, yang gratis. Oh, gitu. Ya udah atuh. Saya beli biar dapat gratis 1. Nah, yang ini yang beli 1 gratis 1 mah. Kalau yang ini beli 1 dapat 1. Jadi meuli anu itu. Meuli anu itu, teh. Nah, aya kurang jadi tibalik. Nyokot teh hiji teu mayar. Maksud belum bayar 1. Ya kan kata itu beli 1 gratis 1. Saya ngambil yang gratisnya yang 1. Nah, iwat timur rahimakumullah nepi ka abik kitu nya 1. Wah, cenah ieu beli 1 gratis 1 geus teu buat diskon 10% nu ieu teh. Toko ieu saingan nya sarua dagangna diskon 20%. Ka dieu nu meuli teh, wah 20 belah dieu, ini ka dieu. Sukanana toko ieu 30%. Ka dieu. Terus saya nepikeun ka 70% anu ieu bareak daganganana. EPP hiji waktos Bu tutup. Ternyata eta ruko teh Bu ngahiji di tukangna teh aya panto nu bogana sarua. Jadi sincina teh anu dagangna teh adi lanceuk. Adi lanceuk. Urang anu gegetrep mah geuningan, meuli barang loba-loba padahal mah can payu. Pedah ku sabab kataji kudis diskon. Jadi memang Allah mah da ai sunatullahna di jalanan mah Allah adil akan memberikan. Ya, anu cager, kemudian juga tidak apik, gering, ya. Rek iman, erek kafir, pokokna mah itu sunatullah dijalani. Jadi menang kalah itu adalah sunatullah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau berkaitan dengan sunatullah teh, berkaitan dengan sunatullah, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan di sini ketika perang Uhud, kalaupun kalian itu merasa kalah, sunatullahnya ternyata orang yang beriman tidak taat kepada rasulnya sehingga mereka itu dapat dikalahkan dan diambil kesempatan oleh Khalid bin Walid sehingga bisa mengalahkan orang-orang mukmin. Nah gitu, jadi sunatullahnya sudah diambil. Nah, maka di ayat ini dikatakan watilkal ayyamu nudawwiluha bainan nas. Nah, ini yang menarik. Dan itulah hari-hari yang kami putarkan. Baheula urang meunang ayeuna eleh. Baheula itu meunang ayeuna eleh. Baheula urang untung ayeuna rugi. Baheula urang rugi ayeuna untung. Terus itu berputar antara manusia. Nah, tapi ku Allah di sini tidak dikatakan tentang di antara orang mukmin dan orang kafir, henteu, tapi antara manusia. Artinya Allah teh lain mangmenangkeun nu kafir, bukan. Dengan menangnya orang kafir itu Allah bukan membela atau membuktikan bahwa orang kafir itu benar, bukan. Makanya disebutkan bahasa nanti di antara manusia. Nah, Allah tidak membela orang kafir, tetapi Allah sedang menjelaskan sunnatullahnya akan berlaku bagi semua manusia. Oleh karena itu orang kafir juga, wa rahimakumullah, pada dasarnya mereka juga menyadari bahwa kemenangan itu bukanlah menjadi patokan menangnya perkara kafir dan batil yang mereka perjuangkan. Tidak ada. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah itu kepada yang berhak menerimanya, yaitu orang-orang yang beriman melalui keberpihakannya kepada orang-orang yang beriman baik dalam keadaan menang ataupun dalam keadaan kalah. Ihwatu rahimakumullah, naon atuh tujuanana sampai Allah Subhanahu wa taala
baheula mah memenangkan orang yang beriman, sekarang orang beriman itu justru kalah. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, inilah dikatakan waliya'lamallahu alladzina amanu, dan supaya Allah Subhanahu wa taala mengetahui Allah terangin tuh yang orang beriman akan dikalahkan di Uhud sebelum terjadi orang kafir akan menang, terang Allah terangnya. Nah, makanya dia dikatakan waliya'lamallahu. Nah, sama seperti kalimat ketika ditimpa musibah, sehingga Allah juga mengetahui mana orang-orang yang sabar dan mana yang tidak ketika terjadi musibah. Padahal justru Allah Subhanahu wa taala itu sudah mengetahui ya jelema teh lamun ditimpa musibah sabar atau henteu. Allah juga sudah mengetahui. Makanya rahimakumullah, kalau di ayat yang tentang musibah sebenarnya bukan untuk Allah tapi untuk dirimu sendiri. Cing lamun anjeun ditimpa musibah sabar henteu gitu. Ya Allah mah sudah mengetahui. Nah, ini pun demikian. Awaliya'lamallahu, maksudnya Allah Subhanahu wa taala memberikan pengetahuan kepada kalian bahwa ketika ditimpa musibah. Nah, ada juga pendapat yang mengatakan jadi ilmu Allah itu satu, ilmu mengetahui sebelum terjadi. Yang kedua, ilmu ketika perkara itu terjadi. Nah, ada kecocokan antara itulah yang dimaksud di ayat ini. Allah mengetahui sebelum ini terjadi dan Allah menetapkan ini terjadi. Itu disebut nanti waliya'lamallahu, dan supaya Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Mengetahui apa? Alladzina amanu, mana yang benar-benar beriman. Ya, Bu. Pami bintang katingalina iraha. Mun poek. Nya. Poek. Mun caang beurang katingal teu? Henteu. Jadi hiji waktu mah supaya katingali teh kudu di poekan. Ibu meni geulis nanya mun poek. Jadi rahimakumullah, ini juga orang-orang yang beriman itu akan diketahui keimanannya suatu waktu harus dalam bentuk ujian. Karena kalau dalam kemenangan kan tidak diketahui, menang terus kan tidak diketahui mana yang benar-benar beriman dan mana yang tidak. Tapi kalau diberikan musibah, diberikan kekalahan, akan kelihatanlah mana yang benar-benar beriman. Diuji itu. Entak emas teh supaya katingali asli atau murnikna ya harus diuji. Dibolong na besi panas, digosok seperti itu supaya ketahuan mana yang palsu, imitasi daripada yang asli, yang harus diuji. Nah, Allah memberikan ujian kepada orang-orang yang beriman ini satu supaya diketahui orang beriman dan orang yang munafik. Yang munafik. Wa yatahida minkum syuhada, dan menjadikan atau mengambil di antara kalian itu para syuhada atau para syahid. Ai syahid teh Bu tina kalimat syahada. Isim fa'ilna syahidun, atau dalam wajan yang lain syahidun, jamaknya syuhada. Sehingga orang yang mengetahui alimun atau alimun cenanya. Nah, jamaknya itu ulama. Syuhadanya. Nah, syuhada ini kalimatnya syahidun, justru isim fa'il. Jadi Allah menyaksikan. Yang syuhada tuh jadi saksi atau menyaksikan. Jadi maf'ul atau jadi fa'il. Nah, ini unik nate. Kalimat syahidah itu bisa dikatakan sebagai bentuk fa'il yang menyaksikan. Yang kedua juga bisa yang disaksikan. Oke,
Lamun orang yang mati syahid menyaksikan apa? Menyaksikan apa, Bu? Pahala atas apa? Nah, menjadi saksi dari pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika mereka akan meninggal dunia. Tersebut nanti syahid, syuhada. Di dalam suatu keterangan dikatakan orang yang mati syahid itu ketika akan meninggal dunia diperlihatkanlah kepada mereka surga. Jadi disebut nanti syahid. Akhir syuhada. Yang kedua, kalau misalnya disebutkan bahwa ini adalah syahid dalam artian maf'ul atau yang disaksikan, atau orang yang disaksikan, maka ini mereka disaksikan oleh para malaikat. Kebenaran mereka berjihad itu sampai meninggal dunia disaksikan oleh para malaikat. Jadi ketika orang yang berjuang di jalan Allah meninggal dunia, mati syahid itu, para malaikat itu menjadi saksi kebenaran mereka berjuang di jalan Allah. Makanya disebut syahid atau syuhada. Orang yang menyaksikan atau orang yang disaksikan oleh malaikat. Nah, wallahu dan Allah itu la yuhibbuz zalimin, tidak menyukai orang-orang yang zalim. Tidak menyukai orang yang kalau menang terus sombong. Kalau kalah terus dia itu berputus asa. Orang yang beriman itu ketika menang tidak sombong, ketika kalah tetap sabar. Nah, tidak sabar. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka dikatakanlah di sini kalimat waliya'lamallahu alladziina amanu. Ibnu Abbas itu mengatakan bahwa dalam kondisi seperti itu kita dapat melihat siapa yang bersabar dan teguh dalam menghadapi musuh. Wa yatahidda minkum syuhada, dan supaya sebagian kalian dijadikannya sebagai syuhada, yakni agar sebagian dari kalian gugur di jalannya dan mengorbankan jiwanya untuk memperoleh keridhoannya. Tujuan justrunya untuk orang-orang yang beriman itu adalah gugur mati syahid. Tak ibu anu katinggal ku Khalid bin Walid anu menyerang kaum yang beriman, tetapi orang-orang yang mati syahidnya itu justru nikmat gitu. Juga Hamzah bin Abdul Muthalib, mereka itu kan mati gugur di medan perang tapi nikmat. Nah, ini yang menjadi ketertarikan Khalid bin Walid ketika berperang itu, menang mah menang, tapi naha teu nikmat gitu. Ai itu anu eleh, anu paeh, nikmat. Nah, ini yang menjadi ketertarikan Khalid bin Walid. Sehingga mereka itu dia itu masuk Islam. Tapi Allah Subhanahu wa taala ternyata tidak mengabulkan keinginan Khalid bin Walid yang ingin mati di jalan Allah, gugur ketika berperang. Khalid bin Walid itu matinya di atas kasur. Ketika dimandikan tidak kurang dari 70 bekas sayatan pedang, tusukan tombak, tancapan panah. Itu 70, Bu. Duh. Ya, kurang lamun dibakan glowing kieu dipake naon awakna teh terusak-rusak aja. Jadi mudah-mudahannya jadi saksi awak orang teh mapah menjadi rarombehkeun teh, ya Allah. Jadi anggo ku abi teh kanggo ngaos ka al-islah katanya. Ya Allah, ieu soca nepikeun ka rabun teh dianggo ngaos al-islah. Terus ya Bu, terdamangnya dan berjihad jalan Allah, mudah-mudahan jadi saksi. Ya saksi. Nah, iwati rahimahumullah, itu dikatakan kenapa syahid itu dikejar oleh orang-orang yang beriman. Karena pahalanya itu sangat besar. Dahsyat syahid itu di jalan Allah. Maka iwati rahimahumullah tak bisa nepi ka
nepi ka kitu keyakinan orang-orang yang beriman mah terutama para nabi. Nabi Ibrahim kan bade diduruk Bu. Bade diduruk ku Allah Subhanahu wa taala geus dikepung. Eta lamun misalna kabur atau menyerah, pura-pura menyerah atau melarikan diri bisa teu? Tapi kunaon make cicing dinya malah angger abus. Dipiwarang ku Allah. Jadi ku dipiwarang ku Allah, Nabi Ibrahim teh yakin cenah da dititah. Lamun misalna ku Allah dikersakeun maot kaduruknya narima. Narima geus ridho da dititah ku Allah dina kaduruk. Tapi lamun misalna Allah tidak berkehendak bahwa saya akan mati dalam kobaran api ini, aku mawe carana sanajan teu ka harti pasti akan salamet. Sederhana kieu. Lamun eukeur salat terus aya gempa, bade tuluy salat, bade lumpat. Lumpat Ustaz bari salat abdi. Bisa kira-kira ieu mah nya. Lamun keur salat, bade salat, terus bade lumpat. Lumpat wae. Nah kunaon? Teh ai lamun anu lumpat geus pasti salamet. Ai anu tetep salat geus pasti maot. Tentunya. Tapi anu lumpat mah geus pasti ninggalkeun parentah Allah nya. Anu tetep salat mah geus pasti tetap dina parentah Allah. Jadi kumaha bade lumpat bade salat? Tah Nabi Ibrahim mah bisa nepi ka kitu. Nepi ka kitu gitu, keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala teh nepi ka kitu. Sampai teruskeun salat dalam mun dikersakeun maotnya, maot alhamdulillah dina kaayaan keur salat. Tapi lamun misalnya dikersakeun teu maot berarti Allah masih keneh maparin ka urang umur bari dina kaayaan urang sadayana katauhidan ka Allah teh geus manteng. Anu lumpat beretek karek ge lumpat, can mah lumpat lah karek ngalieu karek geusaan salat, rudag geusana. Allah teh apaleun. Dugikan dinya kitu nya. Ngasebut tauhid ka Allah Subhanahu wa taala siga Nabi Ibrahim teh dugi ka dinya. Duh abotnya urang lamun misalna sapertos kitu. Urang mah pasti lumpat sigana teh. Gua salat mah ge bisa diteruskeun, bisa salat deui. Tak eta matak kudu diyakini teh nya sampai seperti itu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mengatakan di sini tujuannya itu wallahu la yuhibbudz zalimin. Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat dosa, orang-orang zalim. Yaitu Allah Subhanahu wa taala, kalaupun orang-orang yang mati syahid itu punya dosa, maka Allah akan menghapuskan dosa-dosanya. Jadi itu dikubahna teh sakaligus itu anu mati syahid mah diseuseuna teh langsung bersih. Hayang teh Bu? Ayo. Hayang syahid. Ayo. Oh yang kada aya, tapi kade bisi aya nawaran. Panci aya boman. Kade. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu mengatakan ini, wallahu la yuhibbudz zalimin. Kemudian waliyumahisallahu alladziina amanu, dan supaya Allah membersihkan orang-orang beriman, wayam haqqal kafirin, dan juga menghancurkan orang kafir. Ini kalimatnya muqabalah. Hiji mah Allah dibersihan, nu hiji mah dihancurkeun. Nu hiji mah dibangun, nu hiji dihancurkeun. Nu hiji diangkat, nu hiji direndahkan. Itu otomatis ketika orang-orang beriman itu menang, itu akan melemahkan orang kafir. Ya. Nah demikian pula orang kafir menang itu bisa jadi akan melemahkan orang-orang beriman. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah kudu bangkit gitu.
Jangan sampai kekalahanmu itu menjadikan kamu merasa lebih lemah daripada orang-orang yang kafir. Allah mengatakan wal yumahhisallahu, dan supaya Allah membersihkan alladzina amanu, orang-orang beriman. Kenapa Allah Subhanahu wa taala membersihkan? Apa yang dibersihkan? Dibersihkan orang-orang yang beriman itu dari dosa. Kenapa? Kata Rasulullah SAW, ma'asobal musliman min musibatin yusibu. Nah, tidak ada musibah yang menimpa kepada orang-orang muslim hatta syaukati, sampai duri yang terkena kepada kakinya, pasobaro, kemudian dia itu sabar, ila khotot anhu khotoyahu, kecuali akan dibersihkan dosanya. Tuh, jadi ku dikenakan musibah itu Allah membersihkan dosa-dosa orang yang beriman. Orang beriman itu dibersihkan dosanya dengan musibah. Ai orang kafir lamun misalnya diberikan musibah disulakna, ditambahan, dikotoran. Nah, kemudian wayam haqa kafirin, dan juga Allah akan menghancurkan orang-orang yang kafir. Kalimat yamhaqu ini kita temukan sebelumnya di pembahasan tentang riba. Yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqah. Allah akan menghancurkan riba, wa yurbis shadaqah, dan mengembangkan sedekah. Nah, iwati rahimakumullah, di sini yang menjadi objeknya adalah orang-orang yang kafir. Orang-orang kafirlah yang akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena tadi mereka itu berbuat sewenang-wenang, berbuat dolim, maka kehancurannya yang akan diterima oleh mereka. Ya Bu, mun orang beriman menang, kan dia itu bersyukur pada Allah. Kemenangannya itu terjadi wasilah untuk takabur, sombong, menghina orang lain, tidak. Tapi lamun jama kafir mah mun menang teh justru jadi congkak, jadi sombong, jadi sewenang-wenang, beki wani ngadolim nganiaya orang lain. Tah gitu. Itu teh semuanya akan berujung kepada kehancuran. Jadi sombong, angkuh, bertindak sewenang-wenang itu sebenarnya akan menuju kepada kehancuran. Walaupun dia masih ada di atas, tapi dengan perbuatan seperti itu dia sedang menurunkan dirinya sendiri, tikosewa. Nah, geningannya ikhwati rahimakumullah, orang-orang yang sombong mah naik gancang, terus sombong, tikosewat nate gancang. Dia sedang menjatuhkan dirinya ke dalam jurang kehancuran berapi. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa taala satu mengatakan pada orang yang beriman di sini, bangkit, jangan merasa rendah diri, jangan merasa kalah. Yang kedua, kalaupun kalian menang, jangan merasa congkak, jangan merasa sombong. Karena kalaupun menang, kalau kalian congkak, sombong itu akan membawa kepada kehancuran. Semuanya itu adalah merupakan sunnatullah. Jadi cara-cara Allah Subhanahu wa taala. Anu eleh mah kan dia itu berpikir kumaha sangkan menang, anu menang mah justru berhenti berpikir deui da geus menang. Ta eta sindrom teh. Di sindrom teh. Kalau tidak disikapi dengan bersyukur pada Allah, maka hanya akan membuat kehancuran, membawa kepada kebinasaan. Nah, insyaallah ke orang lanjutkeun di ayat anu salajengna sampai Allah Subhanahu wa taala mengaitkan dengan dengan keinginan orang-orang yang beriman untuk masuk surga, tetapi baru diuji sudah mulai goyah. Nah, Allah Subhanahu wa taala nanti akan dibahas. Sakitu tiasa kapiatur aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.